nikad! Ej, Don, Lino, Gazda, čujte, nije on kriv. To je između vas i mene. Što sam ja to tebi napravio? Oduzeo si mi Franka, a Lenija pretvorio u dupina. Gada se! Oskar, plivaj! Spašavaj se! Požalit ćeš onaj dan kad si postao gazipas. Vidi. Kleko je sada u oknu. Još si gladan, macele? Da pozdravimo male prijatelje! Probaj opet. Kitaonica. Prati polirat, može, a cijena? O moj Bože! Ma bravo, bosi ga stari. Čuvaj, beži da mi se sputao! Ajde, Don Lino, vrijeme da se malo središ. Tata, pusti ga! Dobro, Lino, igra je gotova. Leni, otkud si se ti tu stvorio? Prosti! Gdje je Lino? Odmah iza mene, zar ne? Sad si moj. Svršimo s tim, mali gade! O, slažem se, Gazda. Hvala na posjeti kitaonici. Halo! Netko me mora sad izvući iz tog balona. Danas! Angie, ja... Gazipas je još jednom pobjedio. Ovaj Čekaj, put je namamio Angie. 2 psine u stupicu. Oskar, Ne! ti ih gaziš kao što bi mi Wow, svi to ček, željeli. ne! Na vrhu si prehrambenog Angie! lanca. Reci gledateljima. Ne, To ček, osjećaj. Angie! Oskar, izvuci me odavde brzo! Moram odmah krenuti da odem odavde što je dalje moguće. Što si mu to napravio? Ne, sve je to nesporazum. Gazipas, ovamo! Još jedno pitanje, Gazipas. Dosta! Ja nisam pravi Gazipas! Sve je laž. Što? A ja nisam pravi porezni savjetnik! Dobro. Gledajte, Sidro je ubilo Franka. Ja nisam imao ništa s tim. A nije ni Leni. Pa ako je to istina, zašto si pobjegao? Jer si uvijek htio da budem kao Franko. Nikada neću biti sin kakvog ti želiš. Što je tvoj problem? Pa imaš sina koji voli alge. Pa najbolji friend mu je riba. Pa voli se oblačit ko dupin. Pa što? Svi ga vole točno takvo kakav je. Zašto ti ne možeš? Nemoj raditi istu grešku kao ja. Nisam znao što imam, dok to nisam izgubio. Sada me pusti da zagalim sina i kažem žao mi je. Tata! Dođi, sine. Volim te, sine. Nije mi važno što jedeš i kako se oblačiš. Oskar! Angie? Angie. Da bar sad znam što sam onda znao. Mislim,
Da bar ti znaš što sam onda ja. Mislim, prije ovog. Ne ide ti baš! Daj se ne petljaj, dobro? Tu su osjećaj i pritisak. Ono što hoću reći je, samo ne treba mi vrh grebena. Sve što želim je točno tu ispred mene. Od početka. A što je sa hoću biti faca? Bez tebe ja sam ništa. Ne pomažeš? Tu dođi, ti moja dupa, glupa pulja. Nisam vam to nikad rekao, ali vi ste najbolji štemeri koje frajer može imati. Ode, sin da vas zagrli. Ajde, skužaj, star. Pa, Sykes, probaj opet. Dođi, priki, ne boj se. Pusti, prošlo me. Onda Lino, Don, mi smo kvit, ne? Mislim, greben je siguran. Možemo brijat naokolo, znaš, a da nema znaš, Da, može. Oskare, Oskar, izgubio si sve za što si tako predano lagao. Reci nam, što te sad čeka?